Emeni. Kevaka e dravudravua tiko na bula, check-taka na yamemu. Check-taka na tebe ni gusumu. Au na tiko rau na rua oqo. Sa tukuni mai vei au sa vo ga e 5 na miniti. Emeni. Ena qai tomani tale mai na career stand i Suva. Ko na vica tale, lima tale tiko beka e vo tiko. Ke ko vinakata na gauna vinaka, au vakavinavinaka ni tu na. Dua na ka sa dau cata sara ga o koya me talanoataki e dua na neitou loma ni vale. Ke ra tiko na italatala qase, se ra tiko ra wekaqu, se ra tiko ra wekana, se vanua cava ga ke rau tiko kina. Qai dua e talanoataka tale e dua. A dau rai sara ga mai o koya. Nona rairai ga mai sa via kaya, you either here, or if you want to tell the story, take it elsewhere. Kaya vei koya toka e yasamu, nomu vale e sega ni benubenu. Emeni. New Methodist Christian Fellowship. Kevaka ko cakava na vosa ni Kalou, tukuni tiko ko na raica. Ko na raica na nomudou kovate ni na sisinai. E cava ko na rawata e dua a lottery? Sega, au sega ni mai vakararavi na lottery. Au vakararavi tiko na vosa ni Kalou. Stop your tongue from speaking evil and your lips from telling lies. Ni ko sa rogoca dua na itukutuku, kua ni totolo mo lai kabre. Baleta ko sega ni kila e dina tiko se sega. Na vakadomobula, rogoca. Qo na ono na ka e cata na Kalou, e tiko na Aisea 6:16 kei na 19. Kaya na iVola Tabu, na ikarua ni ka e cata na Kalou, na vakadave dra, ia na dra ya e sega ni cala. Okay. Kevaka e dua e lako mai, qai kaya vei dua, o talatala tu kei Radini, rau qarava tiko e dua na leka, dua na tuawa, dua na mermaid. Ni gauna ko lai vakadewa kina, iko sa tiki ni lasu ya. Ka na vuna e dravudravua tu kina na kai Viti. Ko kauta tu eso na itukutuku ko na benu. Emeni. Me lako tu mai na itutu ni vunau. Sa qai veiwasei tu vei ira na qase ni lotu. Qai vakasamataka na levolo ni dravudravua ena noda vanua. Kaya na daunisame, if you want to see good life, if you want to live long, stop your tongue from speaking evil. Emeni. Talanoa tiko vei keda, vakarorogo tiko na online cell na siga Vukelulu. Tukuni yalo tiko talatala qase Jitoko ka tiko mai Vanuabalavu, Malaka. Macawa rua sa oti sa lesu i kea baleta ni a arrange-taka tu dua na vuli ni USP. Sa promote, promote o koya lako mai Suva. Sa ra qai tukuna the USP program. They ask him, because you arrange in Vanuabalavu, in Malaka, you have to take us there. So they went. Na gauna e lesu kina ko koya, era sa lako ga mai na turaga kei ira na vakaitavi vakalotu, ko ira era vakavinavinakataka na Lau evangelism ena last year. Ena nodra veivuke ki na lotu, na ka qai cakava na Kalou. E lako tale ga mai e le rua, rau a vosa minimini, e dua vei rau e cripple ina tauvimate. You want good life? Anybody that you watching, you want good life? Having breakfast, you want good life? Au vakaitavi vei ira na qasenivuli mai Sila High School. Sa vakaitavi tiko. Lelevu. Au qai tukuna tiko na bibi ni vosa ni Kalou. Kakua ni dau beca na vosa ni Kalou. Because the senior pastors from New Methodist, they come here every week. And sometimes you will question, what is the connection between the word of God and my work in the secular world? They are connected. As long as you live in this life, they are connected. Unless go to another planet that does not created by God. Go to a galaxy that does not created by God. Sa caka tiko na vakaitavi. Lako yani dua na marama sa via bui ni gone toka. Koya dabe toka i dakuqu. Rogoca ga vakalailai toso na idabedabe. Vaka e spirit of disturbance or interference. Dua na gauna au vakaitavi oti ga, au cau sara, au vuki meu, au via raica ga o cei, o cei ka yavala toso na idabedabe me qai squeezing tiko. Keirau sa lai dabe kei principal, sa vakavinavinaka tiko o koya meu sa lesu mai.